kaŋ bora kaŋ cindi mana kaŋ bora kaŋ bankasiyaŋ nda bambeera koy. May ga a fati nda laala koy, may ga a fati nda waysa koy? Wo-din la, iri ne hõ iri ga salaŋ war se gaawayze beeri ga, kaŋ se i ga ne Si Ali Mahamudu Dawo, haamay ga bay nda Soni Ali Ber. Garaasay ka ca, i ne a se Si Caali, Ali Buubunca, Sha Kalay Maani, Sha Banda Kalay Ɲaamani, ni ma gaw ka zinji kaama, nga ya ji sumbay ka bangu din se. Soni Ali Ber, iri ne a to soŋay, a to gaawayze, nga ka Gaawo cin, a na tonton kaŋ se annasaara ga ne empire, Empire Songoy de Gao, nga cina ka no. Soni Ali Ber, a mana ka soŋay fuula cire, kala annasaara hando kaŋ se i ga ne septembre nga zaari 6, jiiri 1464 ra. Wo ti 6 septembre 1464. Soni Ali Ber, a gonda gaabi. Soni Ali Ber, a gonda lakkal. Wo-din la, a ma to ka goro soŋay guwo boŋ. A di isa wo kaŋ ga soŋay laabo traverser. A di kaŋ isa a gonda nafaw beeri. Zama han din goy beeri hinka bara kaŋ ti alfaritaray nda sorkataray. Wo ga ay ne Soni na boroyaŋ kayandi, isa kulu a na te goora ra. A na te goora ra, i ga isa fansi ga zigandi hondo ra faari de, faari de no ma tendi Hawsa ra. A na faariyaŋ te kaŋ ga nda isa gamo, a ga to kilomètre 200 nda haya. Wo, nga ti nga lakkal henna kaŋ iri na har. Wo ti a ma ka iri ne soŋay fuula cire. Wo go goy beerey ra kaŋ a n'i te. Ihinkanto, nga soojey, bora kulu no a ga a ca soojetaray. Tout le monde est appelé au service militaire. Jiiri 13 bara ma ne aru tini, i ga ni ca, i ga ni daŋ bariyey da iri ga ra ma koy entraînement te. Suba nda wangu seeray ga fatta nga koy wangu. Bora kulu ti sooja. Soni nga hino cire. A di si me nga wangu-izey din, a n'i tonton nda bari. A n'i tonton nda wangu jinay. Wangu jinay dumi fo kulu kaŋ ga bay han din soŋay si. A kulu nda a na wangu-izey tonton. Way, ay ne jiiri 4 laasaabey ra, nga ra goro ganda ka gooraarey wey kulu fansi, kaŋ gooraara hinka go Gaawo ra hõ kaŋ borey ga bay, kaŋ manti kala Si fanso, nga nda Tila fanso. A di si me jiiri 4 din goyey kaŋ ra a go, a ga goro hala a du lettre. Lettre wo mana ka ka hun a se kala Tumbutu koy do. Tumbutu koy, i ga ne a se Mohamed Nadi. Tumbutu koy ga bayrandi a se lettre ra kaŋ a ma fonda kaayaŋ fuula cire. Irkoy ma a no fuula gomno. A ma di fuula gomno, gaararey wey nda ngey dumey, ngey no Tumbutu koy Mohamed Nadi, a n'i daŋ a se lettre ra. Wo banda ga, a bayrandi a se kaŋ Tumbutu nda Gaawo, i manti kala wayme hinka. Aywa, a ma mo furu ngey ga, a ma lakkal daŋ ngey se, ngey go Irkoy nda nga diya jaro ga, summa banda ga ngey go jaro ga. A di si me Soni, a hanse ka farhã nda Tumbutu koy lettre. A di si me wo ti jiiri jina iri ne kaŋ a ka fuula cire. Jiiri 4 banda ga Tumbutu koy bu, kaŋ ti Mohamed Nadi. Kaŋ Mohamed Nadi bu, ay ne izaaro kaŋ ti Umar ka fuula za nga baaba dogo ra. Tumbutu koy ka ga bu, ay ne izaaru beeri hinka go jaro ga. I beero ti Umar Ben Mohamed Nadi, Umar kayno nga ti El Muktar. A di si me El Muktar nda Mohamed Nadi, El Muktar nda beero kaŋ ti Umar, sikka si beere, nga no ma koy kayna jine. A di si me wo sabaabu wo se beero, i na daŋ Tumbutu boŋkoynitara cire. A to ka huru boŋkoynitara cire kaŋ ti Umar, a na lettre samba Soni se nga baaba taka, ka bayrandi Soni se kaŋ nga baaba bu, kaŋ nga baaba bu, haabu gula kaaray hinka kaŋ yamba kaaray taw, nga no nga n'i tubu nga baaba ga. Amma way, nga shaaru kulu faaba ceeci, kaŋ mana nga faaba kaŋ ga to haabu gula kaaray hinka wo ma si ziibi. Wo shenni beeri to, yaasay beeri to, kaŋ nda a na Sooni yaasay. Alshiimey kaŋ Sooni ma leetara, i na caw a se, a faham a se, a haaru, a ne zanka wo, a ba baabo, arutaray gaara. Za nga ne ka hin ka ne nga ga hin ka nga boŋ défense za, nga ga hin ka kay nga boŋ ga, wo ti yaasa wo. Adishi ne ga Sooni ka ka tubal kar, i na nga tubalo kar, Sooni ka ka nga wangiizey marga, nga fatta jina tuwo ka ga fatta hako Tumbutu, nga tuwo a mana fatta ne, nga nda nga wangiizey kala annasaara hando kaŋ se i ga ne janvier, nga zaari 16, nga ra fatta Gaawa ra. Adishi me a mana ka ka to Tumbutu koyra ra, kala 20 janvier 1468. Janvier zaari 20, jiiri 1468, nga ra huru Tumbutu. Amma ay ne zaaro kaŋ Tumbutu Sooni huru a ra, a ga ti zaari kaŋ Tumbutu mana bay ka di zaaro din dumo. A ga ti zaari mo sha ŋaari, Tumbutu ma hẽ ka di zaaro din dumo. Allahu akbar. Si Caali Ali Bubunca. Naam, Gaawo-Gaawo a ga hẽ gaawayzey wey se. Gaawo-Gaawo ga hẽ asajawey wey se. Gaawo-Gaawo ga hẽ wangaarey wey se. Mana ma sohõ ay ne wangaari. Gaari a si huru kala bari ga. Nga se han din da sohõ ay ne mana wangaari. A kutta lahu nda ni na bari deebandi ka kayandi banda ce hinka ga ne. Kala ma kwa zumandi nun kaŋ ga mo se ka kay. Adishi me Gaawo-Gaawo ga hẽ wangaarey wey se. Nda ay ne wangaarey, kala ya ne Soni Albert, ya ne Baara koy Mansakoro Musa, ya ne Dirma koy Sandi, ya ne Kutalu Farma Umar Konzogo, ya ne Tondi Farma Maha Kayna. Gaawo-Gaawo nda hẽ a g'ay hongandi, a g'ay hongandi asajawey wey, a g'ay hongandi wangaarey wey. Nda Gaawo-Gaawo hẽ a g'ay hongandi may, a g'ay hongandi Dandi Faro Afumba, a g'ay hongandi Faraŋ Usman, a g'ay hongandi Faraŋ Ashite Banya, a g'ay hongandi Balma Mahamudu Koyraro ize. Wey, i kulu manti kala asaja yaŋ tuwey. Wey kulu manti kala kamfari. Kamfari wo, nga se nasaara ga ne officier supérieur. Adishi me wey sooja beeri yaŋ tuwey, kaŋ ngey hakkey Sooni duma ga, ngey ka no feraw, ngey ka no labu, kaŋ da a na Empire Songoy cin, a na cin Dandi nda dangay, a na cin Dandi nda danga. Soni Albert, ay ga bayrandi war se kaŋ zaaro kaŋ a huru Tumbutu, ay na hari sohõ da ka bisa, a ga ti zaari kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a ma si a carbu Tumbutu se koyne. Tumbutu koy izo leetara boŋ ga a tun. Adishi me, 19 janvier 1468, Sooni ka ka to Kabara, Isa duma ganda Gurma, za Gurma herandi koy. Waato kaŋ nga nda nga bariyey ka hakkay, i go Gurma ce, a ti gar kaŋ surgay ngi ka Tumbutu di, jiiri 35, surgay ga huru Tumbutu ra, wo kaŋ kani si nga ni ga goy Tumbutu ra ka fatta. Aru kulu si kaŋ ga hin k'i ganji nda manti Irkoy. Jiiri 35, haya kulu kaŋ Tumbutu na goy, haya kulu kaŋ a na goy ka du alfaritaray ra wala haya kaŋ ga hima wo, a kulu surgay si ga ka tribut nda redevance. Adishi me zaaro wo kaŋ ga Sooni ga huru Tumbutu ra, han din zaaro no wo-din ben Tumbutu ga. Sooni ka Tumbutu feeri, a na ka kar fo kaŋ ga ga jiiri 35. Surgay, bonkoyni beeri go jinay ra, kaŋ se i ga ne Amanokal Akil Agmel Wal. Surgay gonda yo, surgay ga waŋ yo, surgay ga waŋ takuba, takubali hindi cimi-cimi yaŋ bari koyne. Surgay ga waŋ yaaji. Adishi me surgu nga wangaaritara, boro kulu si hara se. Adishi me surgay bonkoyno kaŋ ti Amanokal Akil Agmel Wal. Waato kaŋ Sooni nda nga soojey ka hakkay Kabara Isa duma ga Gurma ce, surgo ka jin ka di Sooni nda nga wangiizey kusa, hala a ga ka ka di koyey kaŋ go kusa jine. Waato kaŋ surgo di Sooni, a di soojey kaŋ go duma ga, a di bariyey dumey kaŋ boŋ i go, surgo na kaati-kaati kaŋ beena si a te waati fooyaŋ. Waati din da surgo ka kaati nga sooje beerey kaŋ ga mana, i kulu to kate. A ti gar surgo nda Tumbutu boŋkoyno hunday kaŋ na leetar samba Sooni se kaŋ ti Umar, nga nda hunday bara, Kabara hunday, hondu beeri fo kaŋ se i ga ne Amaja hondu. Amaja hondo din boŋ i ga goro, i ga ara. Ara, jeu soudanais no. Ara din jeu no ra Tumbutu koy boŋkoyni hinka wo go, a mana no kala Akil Ag Meliwal, nga nda Tumbutu boŋkoyno. Leetara wo mo kaŋ Tumbutu koy na samba Sooni se, ay ne leetara din, leetar fo koy gar, kaŋ ga leetar hinkanto kaŋ koy, ay ne wo-din boŋ ga Sooni tun. Za Tumbutu koy kaŋ bayrandi Sooni se nga leetar jina ra, nga si ba faaba kaw. Nga baaba bu ka habu gula hinka naŋ kaŋ nga si ba boro kulu ma nga faabu i ga. Tumbutu koy folla ka ka ye ka leetar samba ka bayrandi kaŋ Sooni se a ma bay kaŋ surgay go ne. Surgay na goy goy Tumbutu ra kaŋ me si hin ka har. Alman kulu kaŋ go hugey ra no surgay na ka taray. Surgay ga gum alaayaŋ waaney boŋ, i ga gum i boŋ, i g'i violer. Wo nga ti haya kaŋ hanse ka jar Tumbutu koy ga kaŋ to a na leetar hinkanto samba ka ne Sooni ma faaba nga ga. Wo ga Sooni tun hakkoy, nga ti 19 janvier wo kaŋ iri na har ka ka kay Kabara haro duma ga, nga bine surgo kaŋ a di a kaati. Leetara mo kaŋ Tumbutu koy na samba Sooni se, war ma faham a se, sanda a na samba a se en secret, surgo ma si bay. A di si me kaŋ Sooni ka, kaŋ surgo di Sooni na nga wangu izey surgo kaati, a i ne nga wangu ize beerey kulu marga boŋ. Waati din da a na almaano din kulu kaŋ i na ta Tumbutu kone, i ma jeeje yooyaŋ ga. Hala wayna ga ko kaŋ yoo 1000, yoo 1000, wa haŋay jare ka ma yoo 1000, nga no i na jeeje. Alman deera, wura, nzorfu, haya kaŋ ga hima wo. Nga no surgo na jare, i zuru ka fatta, za Sooni mana haro daŋ, nga nda nga soojey ma ka kaŋ ga gandey ra. Surgo zuru! Surgo zuru! Allahu akubar, soŋayzo ma ci nga gar. Surgo man no a na ceeci, Walata no a na ceeci, Walata go Moritani hõ. Surgo ga zuru, a ga nga hundo zuru. Wo ti Sooni ya mana ba daŋ jina, ba isa no a mana daŋ jina. Surgo wo zuru ka nga hundo zuru. A di si wo ga Tumbutu koy kaŋ ti Umar, a huru koyra ra. Boro kulu bay kaŋ baani mana te han din. Borey kaŋ jiti, boro kaŋ gonda ni bariyo, wala boro kaŋ gonda ni yoowa, ni si naanay, a kulu na gaari daŋ a ga, ni dira surgo bande. A di si nga ga Tumbutu koy hunday ka, lakkalo mana kani, a ci a kayno se, kaŋ ti arma wo kaŋ iri na har kaŋ ti Almuktar, a ne Almuktar se, haya kulu kaŋ a ga te a ma donton kawyaŋ daŋ sohõ da, i ma koy Kabara farma do. Haya kulu kaŋ a ga te, a ma hari hiiyaŋ daŋ, kaŋ yaŋ ga Sooni nda nga wangu izey daŋandi. A ne a se nda Sooni daŋ, nga nda nga wangu izey, Sooni na ni hã nda gay. Ma ne a se kaŋ za waato kaŋ, za bi, ma ne a se za bi nga kani kaara gay. Wo no Tumbutu koy hunday ne kayno se, a ma har Sooni se nga hunday ma si zuru, nga wo nga ga guna kaŋ ga i hugo, nga ɲaŋey, nga baabey, nga kaagey, nga alfagey, ngey da wey din no nga g'i ka zuru. I ma si ka, Sooni ma si ka ka sawandey. Zama arey wey, taha kaŋ no nga ga di aru bibi wargey wey, taha kaŋ no nga ga di aru gaabantey wey. Alhaalo kaŋ da i go ngey bariyey wey boŋ, i si ka ka huru Tumbutu ra ka gomni goy. Yaadin ga, nga ga ngey hugo borey ka zuru, nga wo ma cindi. Nda Sooni huru nga alhaalo boori, ganda taka yay, nangu i ga hin ka wille haka, ngey ga wille haka. A bisa ngey kulu ma cindi ne ra, a ma huru haka ka ngey gar, a ma ngey kulu wi. Wo se nga hunday nga ga dira. Umar hanna ka dira, a na baabey, izey, kaagey kulu dira. Alfa beeri yaŋ tuwey, alwali beeri yaŋ tuwey. I dira, i hanga surgo tracey bande. Nangu kulu kaŋ la surgo kani, a biya ka tun, noodin la Tumbutu koy Umar mo nda nga jama, nga sata, noodin la ngey da ga ka ka huy. Wo dari bara, Sooni suba ra, haya kaŋ Tumbutu koy na har arma se ka dira, nga no arma na te. Arma koy Kabara farma do. I na hiiyaŋ dibaara, hii kulu kaŋ go za Kabara laama ra hakkoy, a kulu no i na marga. Hiyey din ka ka Sooni yaŋ daŋandi. I ka ka Sooni nda nga wangu izey daŋandi. I mana fay i g'i daŋandi, i mana fay i g'i daŋandi. Han din Kabara ka ka hala Amaja sanda wangu ize se. Ba ni tufa, ni tufa si hin ka du labu. Allahu akbar, si caali Ali Bubunca. Iri mana hun fuyantayaŋ ga gaawayzey. Nangu kulu kaŋ gaawayzo go, a ma maane se. Wallahi, Sooni Cilla mana te Afriko boŋ ba ce fo. A disi ne ga, kaŋ Sooni huro, a na Tumbutu koy arma hã, kaŋ ti El Muktar, a ne a se wala man ni arma, kaŋ ti Bonkoyno. A ne a se za bi, za bi kaŋ a di war-war kayney ra, nga kay kaara. Aywa, a ne a se sohõ, surgo kaŋ na hasarawey wo goy Tumbutu ra kaŋ ne ka dira, ay du nga alhabar. Surgo, ni hunday ma huro cawo ra. Nangu kulu kaŋ la surgo sar Masara bande, ma kate naŋ nga baahuna, wala ma kate ni boŋo. Wangaari kaŋ ga banda da taka din, nda ni duwa. Almaano din mo, a ma si hakoy. Sooni ne Muktar se, a ne a se koy haka. Nda ni ka kulu a gay no ma ni gorandi guwo boŋ. Allahu akbar. Jina Sooni na bataillon timmanta kaŋ ga wangu sharey ra, a n'i daŋ El Muktar bande. Comme renfort, a na El Muktar hunday, Tumbutu hunday armée wo kaŋ go El Muktar bande, a n'i renforcer nda bataillon fo, i hanga surgo bande. I mana fay i ga surgo gaaray, i mana fay i ga gaaray, i mana fay i ga gaaray, hala i koy to surgo. Labudda El Muktar to surgo. I daaba care ga wangu hinka wo. Zi ga care kar. Za addaminayze ga bu. Za addaminayze ga bu. Manti Sooni here care soojey, manti surgo here care, hala i ba ka care ben. Hinka ba ka care ben. A disi Sooni soojey zaama. I hin surgo, surgo maray, kaŋ ti Fiirum Aginsar, wangaari kaŋ ga banda kulu maray, jarey jasey ga dira i ga yoli-yoli bande. Jarey kabey hun, i ga zuru, i ga ngey hunday zuru. A disi me Sooni soojey n'i daŋ en déroute. Allahu akbar, surgo zuru a na nga hundo ceeci. Almaano nda haya kulu kaŋ da fatta Tumbutu ra, a kuru El Muktar na boy. Hala a kata Tumbutu ra. Allahu akbar, ne ga war ma bay kaŋ El Muktar nga hunday ma hima ka te Tumbutu koy. Kaŋ a ti a da, za arma zuru, Sooni hamburu a se. A disi me almaano kaŋ arma na haka. A hanse ka Sooni hanse ka farhã nda wo. Sooni na arma gorandi mo, a na didiji, a na te Tumbutu se bonkoyni. Amma wo kaŋ ay ga gaaru war se, nga ti zaaro kaŋ Sooni huro Tumbutu ra, a mana gomni kulu goy. A mana gomni kulu goy. A na alfa beeri yaŋ di a n'i daŋ kasu. A na alfa beeri yaŋ di a n'i ton, i ga huna ɲaw. A na alfa beeri yaŋ guna, a na darbawey kaŋ i ga, a n'i ga koonandi, a n'i haw, a n'i gunguray wayna ra. Wo kulu go goyey ra kaŋ a n'i goy Tumbutu ra. Sooni ka ka to zaari fo, a n'i ma way sooga 30 samba nga se, kaŋ ma te hugu beeriize, alfa beeriize yaŋ, way sooga 30 kaŋ kabe mana bay ka tukku i ga ce fo. A disi me, alfagey ka ka care guna. Boro kulu kaŋ gonda ni ize wayo, nga bay kaŋ way sooga no, hala i to boro 30. Boro kulu kate ni wane, i to 30. Waati din i n'i serrandi, i g'i hako kabe ra. Way sooga yaŋ kaŋ mana bay ka dira, i mana bay ka zumbu ba ngey soorawey boŋ. Way sooga 30, i dira hã kaŋ ga to kilomètre 6. Ngey saarawey go no, soɲo nda Tumbutu aviation wo duma ga. Borey ga dogo bay sohõ da iri sennu boŋ ga. Way sooga 30 mongu ka bisa. Way sooga 30 mongu ka bisa i goro. Aru beero go kabe ra, kaŋ ti Sooni, a go Amaje, a go nga hugo ra. Haya kulu kaŋ nda alfagey wey na way sooga 30 wo soolu. Way sooga 30 ngey jasa tu hinka, ka zumbu hala koromoɲey ga, ka du fafa tuwey, ka zumbu hala fafey miɲey se ganda. Wey kulu no alfagey n'i caara nda dawa. Dabari futu koonu no i na daŋ way sooga 30 ga jina, i na tunguyaŋ bilim-bilim i ga. Wey din za i ka to Sooni do a wura gamey ra. Nga no mo kaŋ di Sooni se ka di a. Allahu akbar, si caali Ali Bubunca. A disi me a bay goyo wo ga. A na émissaire yaŋ tunandi i ma way sooga 30 kubay. I ma si ka kaŋ ga garga. A ne i m'i kulu wi, i ma kurey daŋ nga zolla ra, i ma kate nga se. Waato kaŋ nga mana du ey ka profiter nd'ey, i ma kate kuro. Way sooga 30 labuddaarey kaŋ a n'i tunandi, sooje yaŋ no kaŋ i ga ngey goyo bay. I ka i na way sooga 30 gar nunguro kaŋ ga i mongu ka bisa i goro. No-din la Sooni soojey sawandey, i n'i kanandi way sooga 30 kulu, i na jindey ka, i na kurey daŋ Sooni se nga zolla ra, i bisa bukkawey ga no-din la. Tumbutu borey hun day haka kaŋ ga i borey fiji. Allahu akbar, Si Caali Ali Bubunca. Kuro din, nga toorey no a ga i huna. Sohõ i gonda jin yaŋ kaŋ sanda kuri, ngey no ma kata, jiney din ma nga toorey huna se ka boori. Allahu akbar, a di si kuro wo, way soga 30 wo kuro wo, toorey day no i ga i huna ka boori me. A di si me waato kaŋ wo te, zaaro wo ka na way soga 30 wo kuro, i na way soga 30 wo jindey ka. Sohõ ni di han din haya kaŋ anduɲɲa ra a mana bay ka di a. Macin ti haya kaŋ a mana bay ka di a, cijino ra Sooni ga kani. A go nga jirbi fella fo ra, kaŋ aru beeri zeena, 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 kaŋ zeen hala kuuru-kuuru. Aru zeena darbay kaaray, a suura kaaray, tawra go. Nga darbo wo i ga kaaray, boŋ hambiro kaaray, kaabo kaaray, aru zeena sumba ga koni. A ka hakay Sooni boŋo boŋ, a na Sooni kar sumbay me hinka. Sumbay me hinka din kaŋ i ka Sooni ra, Sooni na dirgasuyaŋ te ka goro. Zama sumbay me hinka wo hotto, za Irkoy na Sooni te, a mana bay ka ma hotti kaŋ dira nga hamo boŋ ka to sumbay me hinka wo. Waato kaŋ a goro nga boŋ ga, aru zeena di far kaŋ a goro nga boŋ ga, Sooni na boŋ za a na aru zeena guna. Waati din aru zeena ne a se Irkoy ma ni say. Irkoy a ma ni say, a ma ni banda say, a ma si ni marga hala abada. Wa guna wala gaawo mana say. Alfaga wo, Sooni k'izo di, haama no Sooni sawanda, nga ti Tumbutu alkaydo, i ga ne a se Ibrahim. Ibrahim boro mana hay kala Alfa Bubakar. Alfa Bubakar nga baaba ti aru zeena wo, i ga ne a se Alhay, Alkaydi Alhay. I kuru alkayditara. Kaagaaro kaŋ ne te Alhay a bu alkayditara cire. Naam, ay ne izo kaŋ ti Bubakar, Alhay izo ti Bubakar, Bubakar izo ti Ibrahim. Ibrahim wo no Sooni sawanda Tumbutu alkayditara cire. Ibrahim wo no a na darbo ka a ga ka kayandi wayna ra, wo ti beera kaŋ a na te a ga a mana wi. A di si me, Alhay, ay ne Alhay, waato kaŋ a na senney wey har Sooni se, jina daray. Gaararey day no a na i gaara ga a daray. A ne a se Irkoy ma si ni duma marga, a ma ni duma say, taka kaŋ daŋ ni izey say, taka kaŋ daŋ ni haamey say, Irkoy ma ni izey nda ni duma da say. Ay ne wo se waddi gaawo mana marga a say. Gaarari fooyaŋ i ga di a. A di si me, wo a ga hima ka Sooni ka hamburu, wo ga hima ka ka willi banda, amma wo mana ka hamburu, a mana ka willi banda, a na nga goyey continuer nda taha kaŋ di ga hima. A ka goro Tumbutu ra ka wangu soolu, a ka ka jina te Janne se. A ti gar Janne, Empire du Mali, ce 99, zangu affo si, nga no Empire du Mali na te wangu ra, kaŋ da a ga ka ka Janne kuuba ga bere, a mongu ka Janne di. Ay ne ce zangu affo si, nga no Empire du Mali na te, nga i ma Janne ŋwa ka Janne di, yo a mongu i se. A di si Sooni ga ma wo-din, a ga ma kaŋ Janne ga ti koyra neemanta. Janne gonda soojayaŋ kaŋ sanda haya kulu si hin ka bisa i ga. Janne maaɲo, a na nduɲɲa kulu dira. A di si wo ga, Sooni na wanguyaŋ kar ka tun Tumbutu, a na jina te Janne se. Hano kaŋ Sooni ka, a ga ba hako Janne, labudda wangaari beeri hinza na kubay. Wangaari jina kaŋ na kubay, i si ne a se kala Tunkoy. Tunkoy wangu hinna kaŋ ga banda si kaba. Tunkoy barikoy nda ceekoy wangu ize ra, ay ne Irkoy hinne ma nga me bay, kaŋ go Tunkoy bande. Jarey ga bursu kar, jarey ga kakara kar, jarey ga kandanfa kar, jarey ga hangaw kar. Tunkoy ne Sooni si bisa nga ga, hakoy gum Janne boŋ, wo a ga te nga se haawi. Kala nga ma kosoray. Tunkoy hanna ha ka ha gum Sooni nda nga jama boŋ. Sooni nda nga wangu izey, Tunkoy ka ha gum i boŋ. A di si mi hanni ga care no biraw. Nasaara no ma ne a se flèche. I mana fay ga care no biraw. I mana fay ga care no kakara. I mana fay ga yanje. I mana fay ga yanje. Hala Irkoy subhanahu wa taala a na mo kaara ka boŋ. A di si cijintu wo kaŋ beera ti zaari. Cijintu wo kaŋ beera ti zaari Tunkoy se kaŋ da ba bay, a si ka ha gum Sooni boŋ. Adisime a na fonda feeri Sooni se. Wey kaŋ maray i zuru, Sooni mana hangay. Sooni koy hala a koy jine, wangaari fo ye ka kubay. Wangaaro din mo, i ga ne a se Soori ye koy. Soori ye koy ne, Sooni si hin ka bisa hako gum janna boŋ, wo a ga te nga se haawi. A ma huru nga labbo ra ka bisa. Soori ye koy mo, a na nga tubalo kar, a na nga wangu izey marga, a kay ka Sooni batu. Waato kaŋ a kay ka Sooni batu, hala a bay Sooni nda nga wangu izey to i jini gum care boŋey da. I mana fay i ga wangu, wangu beeri banda ga, Sooni na nga wangey feeri. Nasaara no ma ne mise en déroute. A na nga wangey feeri. A ye hako jina koyne, wangaari fo ye ka kubay nga da taka din da. Wo-din mo Sooni na nga wangey feeri. Aaru hinza, wangu beeri hinza ka gum Sooni nda nga wangu izey boŋ, kaŋ i kulu Sooni g'i daŋ en déroute, hala a ga ka hako to janna hunday. Janna koy mo fatta nga wangu izey jine, ka Sooni kubay, i hanni ga wangu, hala kaŋ da si mo kaara bo taw. Janna koy willi. Wo ga zaari kulu, janna koy nda nga wangu izey ga fatta, i ga ka ka wangu janna duma ga, Sooni bande hala wayna ma kaŋ, i ma willi janna gundo ra. Sooni si huru janne, a ga di janne. Janna koy nda nga wangu izey hinne ma huru janne, handu 6 kaaray, nga no Sooni na ka wo ra. Waati kulu wanguri go, alfa taaci go janna ra. Afo kulu goro janna kanje taaca afo ga. Alfa taaca wo ne hala ngey ga huna, ngey ga saabu Irkoy. Sooni si janna ŋwa. Alfa taaca wo afo kulu taalibey kaŋ go duma ga, i ga to taalibi 160. Ngi walhawey, jarey tira bari koyne, i ga caw, i ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa taala a ma Sooni meero ganji ngi ga. Wo-din mo ga Sooni ga di janne, a si huru a ra. Janna koy nda nga wangu izey ma fatta, i ma koy wanga bande, i ma willi haka janna ra, handu 6 hala haro huru. Hano kaŋ haro huru, Sooni willi janna duma ga, hondu beeri fo go no, kaŋ sohõ da ni ma ne a se ni batu Ali. Maana a batu, a ba mana ba a batu. Adisime baturo din kaŋ la Sooni batu, jiiri 1, handu 1, zaari 10, nga no Sooni na te ka janne assiégé. Jiiri 1 nda handu 1 nda zaari 10, nga no Sooni na te ka janne assiégé. Wo war ma faham a se. Za lokkol ize boobo fooyaŋ go no lokkol, i ga ne i se jiiri 7, nga no Sooni na janne assiégé. Kala kala, jiiri folloku no, nda handu 1 nda zaari 10. Adisime handu 6 wangu banda ga, macin no janna borey na te? Hano kaŋ haro huru, feraw no i goro ka kara. I ga hanni ga feraw kar, i ga biyey ga feraw kar, jarey ga feraw kar, jarey ga cina. Adisime taata, taata no i na cin ka janna kuubi ka bere, ba kaŋ haro na kuubi a na bere, taata no i ye ka cin, cata beeri nga se i ga ne taata, nga no i na cin ka janna kuubi ka bere nda. Wo kulu ti Sooni meero, a ma si tongi. Cata mana i hallasi. Waato kaŋ Sooni di cata no i na daŋ ka nga kosaray, Sooni na hiikoy tunandi, hiikoy wo ti général de la flottille. A na hiikoy tunandi, hiikoy kaŋ fari beeri no, officier supérieur beeri no. Hiikoy hari hi 400. Hari hi 400 i kulu sooje bari ra hala i ga to. Jarey sooje 200 bari ra. Jarey sooje 160. Jarey sooje 100. Jarey sooje 50. Ngi nda ngi kakarawey nda ngey burse nda ngi baɲɲa saatawey. Allahu akbar. Adisime hari hi 400, i na janna kuubi, i na janna bere, ba way, nga no si diya hoobu go fata ra, a ma do isa ga ka hari guru. Haya kulu si te kala cata cire. Adisime fondowey kulu Sooni n'i dumbu janna ga. Wo se i ga ne embargo total. Allahu akbar. Wo, ay ne wo nda Amerika embargo kaŋ a na daŋ Irak ga i mana tafu. Maamala janna ga ti centre commercial kaŋ han din Afrique de l'Ouest ra, nga cilla si no. Zama maamala kawyaŋ ga hun hala Égypte, i ga hun Maroc, i ga hun nunguro kulu. Mauritanie ganda ra, kaŋ yaŋ ga ka yo yaŋ nda yo. Maamala koyyaŋ go no kaŋ yo 12000, nga nda i ga zumbu Égypte ka ka no-din janne. Adisi fonda din, Sooni na dumbu. Yoobo, janna yoobu beeritara din, a ben, za maamala kay satakoy kulu si hin ka ka. Wey kaŋ ga ka nda satawey yowey, a na ngi fonda dumbu, hari hi da kulu si ka ka fandi. Zama hari hiyey ga ka janne, kaŋ yaŋ ga hun Segu laama ra, kaŋ yaŋ ga hun nungo kulu, i ga ka ka janna yoobey daŋ. Adisi hari hiyey din, ngey da hari hiyey da fonda dumbu. A di si mais embargo total ga ka hure Janna ga. Kala haya kaŋ Janna borey na duma cata nda cire, kala day ize kaŋ i na fansi Janna gundo ra, wo a si bisi. Ku da ku, way te hayey kaŋ i ga i duma cata cire. A di si mais embargo wo a mana gay. Hano kaŋ addalilo kaŋ na Soni ga ka ka huro, a manti kala Alfa Taaca wo da Kinni Harwarsi. Alfa Taaca i go Janna kangari taaca ra, kaŋ na Janna kanji Soni ma si huru a ra. Amma Alfa beero kaŋ go jiira ra, pendant que Soni go Janna duma ga, a ga Janna assiégé, Janna koy bu. Kaŋ Janna koy bu, izaaro kaŋ ga huna jiiri 12 bara se, i n'a gorandi baabo dogo ra. Jiiri 12, manna ga hin ka di baara aru zeena baabo cerey go no. A di si mais alfaga kaŋ ga tuku baabo ga, baabo adjoint wo, nga premier adjoint wo, alfa beeri fo no. A di si mais alfaga din, nga ka koy, a koy mairie laala fo te kaŋ mairo wo jine aru zeena kaŋ gay Janna ra. Jine aru zeena wo alfa no. Jine aru zeena wo nga nda alfagey way da no ma tafsir jiira ra. Jino din nga laayano no alfaga wo kaŋ ne ka goro Janna koy izo bande, nga ha koy jino hugo do, a na jino ho nga hugo duma ga. A koy a na mairie goy nda jino, a laayano a fatta. A di si mais jino ka ka nga hugo do. A bay kaŋ da minnayze boŋ takusanta no nga ho nga hugo ga. A na wando hã, wando deede a se. A ne a se koyra hunde amiiru beero, koyra alfa beero kaŋ boŋkoyno bu a goro dogo ra, nga bara boŋkoyno izo jaro ga. A ne a se nga hunde haka ne ra, haka ka mairie goyey ga a dira. Waati din jino mo, a na hala alsilaamey kulu goro jiira ra, alfaga hundey go jiira ra. Alfa Taaca wo da kaŋ ga Janna kanji nga da go no. Jina, jine aru beero du ka senno har jiira ra alsilaamey kulu jiney ra. Ay ne wo war ga bay kala muhaltu wo, mairie tu wo, mairie si bisa wo. Waati da alsilaamey kulu na ngey haŋawey koko ka fatta jiira ra. I ne, "Subhanallah, subhanallah." Wo day no nga maara miɲey ra, boro kulu dira nga koy ni fonda ra. I kulu fatta i dira ka naŋ jiira ra, nga kaŋ na mairo wo goy. Alfa Taaca din, kaŋ ga Janna kanji, i ne ngey hundey ma dira Janna koyra kulu no ngey ga fatta. Za wo a ga te almuhal, i ma ne ngey hundey ngey boŋkoyno, ngey bayray koyni beero kaŋ go ngey ra, nga ka hedda ka jine aru zeena alsilaama wo dulmay. Wo ngey si hin ka goro Janna ra koyne, ngey nda a ma ben koyra ra. I dira, i na koyra naŋ a se. Wey din du ngey taalibey. Taalibey, Soni soojey kaŋ na embargo daŋ cata ga. Taalibey din du dibaara, kaŋ da i na ngey alfagey ka taray Irkoy ŋwaarayyaŋ. I hanna ka du hi kaŋ i na taŋ. Irkoy n'i ganji, Soni soojey mana di i ra hakuru. Alfa Taaca dira, i koy ngey fonda ra. A di si mais haro ka ha kogu. Waato kaŋ haro ka ha kogu, soojey sintin ka heray kaŋ ti Janna hunday soojey. A bine sooje fo ka, a ne Soni se ma si dira. A ne a se borey go no i ga heray. Almuhal kulu kaŋ te Janna ra. Sooja din na deede Soni se. Soni ne a se albarka fonda goy. A ne a se ay si dira. Nunguro kaŋ ay go yana kaaya dira se, nda yana Janna ŋwa, ay si koy jina, ay si willi banda. Allahu akubar. May ga? Ay ne wangaari beeri yaŋ ga bande expédition wo ra. Kutaalu farma ga bande Umar Konzogo, askiya armatu wo kaŋ ga nda ti ɲa fo. Askiya hunday ga bande no-din la officier no, nga ti tondi farma ma hakayna. Faran Usman ga bande, Faran Abubakar kaŋ ti Soni hunday izaaru bajja kaŋ ga se a go wango din la. A di si mais, labudda Soni ga kay subbaahi kulu garaasey jine, garaasey ga zammu. Waati kaŋ i ma zammu, i ma zammu haku, i ma zammu haka, a ma ne i se nam. Ngey si ye hugey do, ngey si koy jine. Kala nga ma Janna ŋwa, nga ma boŋkoyno wi nda a na takuba za nga ga, nga ma hiija laayano, nga ma hura koni. Wo, kala i ma maara, nga soŋayzo ka ne, nga Soni ka ne. Labudda ay ne wo, nga ka te mo. Soni huro Janne, amma hala a ga huro Janne, ma bay aru beero wo da kaŋ na almuhalo wo goy, nga ka hedda ka Janna koy izo ka bu ka naŋ, kaŋ i na gorandi fuula ra za zanka no jiiri 12. Aru beero na gorandi bari boŋ, i fatta ka Soni do koyra duma ga. I ne sohõ Nisha ma nga takubo willi ganda. A ma nga burcey miɲey willi ganda, a ma huru hakka, a ma bismillah, a ma kubayni. Ayyo, i ne a se a ma kubayni. A ne i se nga wo Bonkoyno no nga ga muraadu nd'a. I ne a se Bonkoyno bu. Bonkoyno ga to handu 4 Alaahara. A ne i se de, may ti Bonkoyno? I ne a se zaaro nga ne to, nga ti Bonkoyno. Waati din a zumbu bariyo boŋ, sooni ga goro nga kuuro hunday kambo a ga goro nga tooru kuuro. Nga hunday boŋ a na zanka ca, zanka ka hagora jaro ga. A ne i se sohõ handu 4 zankayzo wo da banda nga ga yanje. I ne a se handu 4 zankayzo wo da banda nga ga yanje. A ne i se ti ɲaŋo go no? I ne a se ɲaŋo go no, baabo kabu. A ne i se tubaarikalla, to hõ no nga ga jaaje, kaŋ nga ga jaaje mo zanka wo ɲa, nga kone nga ga huru. Labudda kaŋ sooni jaaje, haya jina kaŋ a na te, nga te a ne i ma tubal kar, nga ga hurandi janda koy wando kone. A huru kone. Amma wo kaŋ ga bara ti, han din ciji no sooni na haya kulu te kaŋ ga hin ka nga ka kani janna koy hugo ra. Janna koy daaro boŋ da nga laayano gando ra, a mongu a se. Irkoy na sooni cerbu dontonyaŋ. A na sooni cerbu gondiyaŋ kaŋ gondey wey naajo kaŋ go deene boŋey boŋ, hala boŋey ga kogu, i ga hima nda guuru. Dontoney mo, sunfa deeney taka din. Donton bibitik beeriyaŋ. Ay ne, da ni ka sooni ɲama, sooni ga bu. Da ni ka garaaru no kaŋ addalil si a se, a si hin ka wo bay me. Amma wo kaŋ ga bara nga nd'ey na care farandi. Waati kulu kaŋ i ga a ma takuba k'i no ra, m'i war ra, m'i fiti ya here. A ba mana ba, a fatta naŋ nga hugo naŋ i se. Nga day a mana hakka ga. Allahu akbar, si cali Ali Bubunca. Sha kalay maani, sha banda kalay ɲammani. Ni ma gaw ka zinji kaama, nga yaaji sumbay ka bangu ne si. Wa ga no go hampo ra. Hampo si zinji soko wa mu. Nda wa mu naŋ ba te kuribi. Nda te kuribi, bone ɲa no kaŋ manti bone ize. May ga. Allahu akbar. Naam, ay ne Alaahara za. Alaahara za kaŋ na sooni za, Alaahara za kaŋ na dandi faru a fumba za, Alaahara za kaŋ na hiikoy bookar ya te. Hiikoy bookar ya te, nga ti généralo kaŋ na janna kuubi, a na bere nda hari hi 400. Général de la flottille, nga ma ɲutu, i ma ne a se hiikoy bookar ya te. Alcimey ne a sajayaŋ tuwey kaŋ kan Alaahara. Waato kaŋ wo te, sooni a na janna di, taha nda a na Tumbutu di, a na nga dabaarawey daŋ koyra hinka wo ra, a na nga gouvernement wey borey daŋ koyra hinka wo ra, sooni willi haka Gaawo. Sooni willi haka Gaawo, a ka ka goora ra fansi ne da Gaawo gurma, Loobu Tanje, Loobu Tanje no a na goora ra fansi, kaŋ goora ra din, a ne kala nga ma fansi, nga ma fansi, hala a ma ko huro humburu tondo cire. Nga ga hari hiyey ga hin ka hun za ne Gaawo hala i ma ko Humburi, kaŋ yaŋ ga ko Mamala, wala nga burgey, i ma burgu zigandi ngey dirgawey kaŋ go no-din la, bariyey. Hala wey din ma hin ka faala, nga ti goora ra wo ka. Goora ra mo a na ka, a na fansi, a na fansi, goora ra mooru, a mooru, a mooru. Goora ra fansiro dara go, kaŋ alhabar ka ka gar. Alhabaro kaŋ ka ka gar, nga ti Moosay Bonkoyno, kaŋ ti Mooro Naba. Mooro Naba kaago kaŋ ti Nazaare, fondo folloka kaŋ kaago no za kaŋ ti Nazaare. En 1333, nga no kaagaro kaŋ ti Nazaare, a na Kunaari di, a na Maasina di. Nazaare mana ka hakkay kala Tumbutu, a na Tumbutu ton, a na Tumbutu say, alman kaŋ go a ra kulu a na ka dira, nga nda Kunaari nda Maasina. Goro ga kani nga guure baahoy. Aru kulu mana Nazaare ganji han din. A di si Nazaare haama tuwo kaŋ ti Mooro Naba. Mooro Naba nda saaray jiiro kaŋ se i ga ne 1471. Nazaare, wangu ize hinna kaŋ go Nazaare banda, boro kulu si ngey me bay kala Irkoy subhanahu wa taala. Barikoy, ceekoy, Nazaare wangaari no, Moosay wangaari yaŋ no. A di si Nazaare go nga wangu izey jine, nga garaasey ga a ca, i ga nga ka ga wangaaritarawey harasi. I ga nga ka ga saja tarawey har a se kaŋ ti Nazaare. Mooro na ba ga ju nga gar a se nda nga soojey jine. Mooro na ba a hura Kunaari. Fulaŋ kulu kaŋ na takuba jare a ga a na wi. A na fulaŋ almaaney, a n'i kulu boy ba gwarga, a mana dira ka naŋ Kunaari ra. Kala hã kaŋ zuru ka hun jino ra a mana du a. Taka din da a bisa ka hura Maasina. Maasina mo fulaŋ kulu kaŋ na takuba wala yaaji jare a ga a na wi. Wo kaŋ a du a na te bannya, nga nda nga hawo a n'i boy nga jine. Nasaara no ma ne butin de guerre. Man no Mooro na ba ka hakay? Mooro na ba mana ka hakay kala Diiray. Diiray din ra a na nga almaano kulu naŋ. A dira ka wando nda izey hundey naŋ. Jina a dira ka sooje bataillon beeri naŋ, kaŋ yaŋ ga nga wando nda nga almaano kaŋ ne ka a na kom Kunaari nda Maasina ra, i ma hawgay. Alman tuwo kaŋ si ben ba Diiray ra. Alman booba kulu kaŋ Mooro na ba du a, a mana wasa a se. A ga ma ganda fo maaɲo kaŋ ga da centre commercial beeri no, kaŋ ti Walata. A di si Nazaare, ay ne Mooro na ba a na no-din daŋ nga jino ra. Kaago mana to no-din kaŋ ti Nazaare. Mooro na ba go, a ga zuru, a ga Walata ceeci. Ka fatta Diiray ra, nga ra alhabaro ka ka tuku Sooni do, a gar a go goora ra wo da kinna har, ka ne nga ga a fansi gaawu gurma kala nga ma a daŋ humburu tondo cire. Wo ka goora ra wo ganji, a mana ben. Han din hala hõ, me cawo go no hala hõ, taha kaŋ nda tilafanso nda sifanso go no. Sooni, a na moosho gaaray. Allahu akubar. Waato kaŋ a ma alhabaro, a ka gaawo gundo ra, a na nga tubalo kar. A na wangiize hã, wangiize marga nga bande, Sooni daŋ gurma. Sooni ga zuru wangiizey ga bande. Zama ay ga bayrandi war se kaŋ Sooni wangu kulu kaŋ ra a ga koy, waati kulu nga bara nga wangiizey boŋey. Toujours à la tête de sa caravane. Nda isa di to, nga ma nga bariyo kaŋandi a ra, jina wayhandi ma kaŋ a ra. Nda hõ tondi boŋ i ga ziji, nga bariyo ma jin ka ziji. Toujours à la tête de sa caravane. A di si me Sooni, a ga zuru saja beeri yaŋ ga bande. Kaŋ ti Baara koy Mansa Kura Muusa, kaŋ ti Dirma koy Sandi, kaŋ ti Hi koy Bokar Yaate, kaŋ ti Balma Mahamudu Koyraaro ize, kaŋ ti Faraŋ Usman, kaŋ ti Kutaalu Farma Umar Konzogo. Way batailloney kaŋ ga bande i ga to bataillon 47 kaŋ fo kulu nga kanfaro, maana nga généralo ma kay jino ra. Kaŋ g'i juwal. Way jarey ga bursu kar, way jarey ga kandanfa kar, way jarey ga hangaw kar, way jarey ga biraw kar. Allahu akubar. Sooni ga zuru, a ga moosho ceeci. Sooni ka ka to Diiray. A sawanda almaano kaŋ mooso na marga Diiray ra. A me si hin ka. Za ay ne Kunaari nda Maasina, fulaŋ ganda yaŋ no kaŋ haya kulu si se kala haw nda dabba. Sanda iri ma ne feeji nda hã kaŋ ga hima wo. A di si me Sooni sawanda almaano, Irkoy ka Sooni no me. Sooni na za almaano hala hã kaŋ ga te mooso hunday kaŋ ti Mooro na ba, nga wando nda izey, i kulu Sooni n'i di. I kulu no a n'i di, a n'i boy, a g'i haka kabara. Allahu akubar. A ti gar mooso mo koy Walata, mooso na Walata kayri, hala a ga willi haka. Mooso ka ka man Diiray, alhabar te kawyen na kubay, i ne a se ma bay kaŋ aru te kaŋ kaani duma ga, kaŋ ti ganda koyo. Allahu akubar. Ngi moosey no ma ne tanga ɲaama. Tanga ɲaama de sanda ngi moosey senno ra nga ti labo koyo. A di si me i ne a se labo koyo, kaŋ ti Sooni, ni wando, ni izey hala almaano, a kura na hakuy. Waato kaŋ mooso ma wo, garaasey ga kay i ga mooso ca, moosho huru alhaali. Moosho nga bariyey kaŋ boŋ a go bari dumba yaŋ no. Moosey bariyey ma te bari dumba yaŋ ma i ga futu, i ga tarbasu, i ga wanzuray. A di si me mooso, waato kaŋ a du alhabaro nga nda nga soojey, mooso da mana fay a ga zuru, a go Sooni cawey bande, mooso mana fay a ga zuru Sooni cawey bande, hala mooso ka ka to nun kaŋ ga. Sanda a ti gar Sooni mana ba mooru Diiray. A mana ba mooru Diiray. Waato kaŋ mooso sawanda Sooni yaŋ go isa jinde fo do, isa kaba fo jindo, nga no Sooni yaŋ go daŋando din d'i go. Kaŋ mooso ka ka manay, a g'i honnay. Allahu akubar, mooso di, a di aru bibi beeri yaŋ, nasaara no ma ne des hommes d'une très grande force, négritude. Arey wey ga beeri, i ga bibi. Arey wey bariyey ga beeri, i ga gaabi, i ga tarbasu. Waato kaŋ mooso di wey, mooso lamba. Mooso hanse ka lamba, Sooni ma si dinga. Ay ne aru kaŋ ga hinni, ni daŋ kay, ni daŋ honnay ni moɲey ra, ni ga a bay. Wo kaŋ si hin ni mo ga bay, a da si me moosho za di Soni honnay ra mo ka honnay yalla, moosho na nga bariyo aljamay kuubi. Il a tourné bride. Waato kaŋ mooso kuubi, a ga zuru. Mooso wandondiizey, a di aro kaŋ koni gu, i mana taaru kaŋ nga ga hin ka koy guma boŋ k'i ta koni. Sohõ nga hundo no a na ceeci. Waato kaŋ a na nga aljamay kuubi, arey da na Soni maasu, i na alhabar daŋ a se, i ne a se mooso dano kaŋ ni mon no, hala a ka ka wura ni ce kawsay cire. Allahu akubar, no-din la Soni na nga tubalo kar, a ne dandi faro a fumba se koyne here, a ne baara koy se koyne here, nasaara no ma ne stratagème de guerre. A na nga soojey, a n'i fayanka fayanka, waati din a n'i si ngey ma mooso gaaray. Nangu kulu kaŋ la sar ngey ma sar a bande. Allahu akubar, mooso ga zuru, nga bariyey ga zuru. Allahu akubar, a di si ne ga, Soni mana faaga mooso gaaray, a mana faaga gaaray, i na kumba kumba nga nda nga wangiizey. Hala i ka ka tooray Lac Debo jaso ga. Lac Debo jaso ga. No-din la Soni ka ka tooray. Kobi, nga no i ga ne koyrayzo kaŋ cire. I ka ka moosho kumba kumba, i na daŋ care game, i na hayla. A di si me no-din la, moosho ga wangaari, moosho sajayaŋ ga bande. No-din la nga nda Soni adduha jindo ga. Za bi cilla ka kay ka gaaray. Kala, kala, kala alfajar ka koy toora Lac Debo jaso ga. A di si me no-din la, nasaara no ma ne combat acharné. No-din la wangu laala, laala, laala te aru hinka nda care game. Wangaari kulu kaŋ ga banda Soni na maray. Wo kaŋ i na jaso zafa, wo kaŋ i na kabo ka, wo kaŋ cawo hun, wo kaŋ moɲo hun. Labudda kaŋ moosho ga alhabar bay, moosho nga wangiizey kulu no Soni n'i fay. Nasaara no ma ne mise en déroute. Soni n'i daŋ en déroute. Jina Soni n'i gaaray, wo ti mehaw hando ra koyne. Armadana hando ra wo ti. Soni na mooso gaaray, a na mooso gaaray. Allahu akubar. War ga bay hansi nda maray, ngey hugo miɲo ga daray a se. A di si me taka din no Soni na te mooso se, kaŋ mooso maray, nga wangaarey maray, ba ngey hugo fonda ka daray se. Moosho zuru hala a koy huru Empire du Mali, a mana bay. Hala Empire du Mali, nga no garasey koy Soni ca, hala gaaham biro ma du ka zumbu a ga, i du ka willi haka. I ne a se a ma naŋ ngey ma willi haka hugey do. A ma si ye ka nga boŋ farandi. A ma naŋ ngey ma willi haka hugey do, ngey ga du a. Ayyo, sohõ ngey ma si a gaaray ka daŋ bambarey kone. Sohõ kaŋ a zuru a huru i kone, ngey ma fenda. Ngey ma ka ka batu hala a ma kaŋ ngey hugo do. Wo mo no i na te a se, ne ga Soni willi haka gaawo. A ka ka dandi faro a fumba kaŋ na war se, nda dirma koy sandi, a n'i samba, a n'i samba, a ne i ma koy, nga nda Faran Usman, kaŋ fari beeri taaci nga nda nga batayoŋey, wey din no a kokor k'i samba no-din mooso do, hala nga hugo do, Royaume Mossi. Wangaari taaca wo tun ga warangay da sooje hinna kaŋ g'i banda Irkoy mana g'i me bay, Bari nda Ceekoy ra. Ngey da koy huro Royaume Mossi, i mana fay i ga koyra ton, i mana fay i ga boro wi, i mana fay i ga alman boy, kaŋ ti kamfani taaca wo, Usman nda dandi faro a fumba, nda dirma koy sandi, nda kutaalu farma Umar Konzogo. A di si me, i na mooso wi, i du mooso nga hugo ra, i na wi, i na boŋo ka ga, i kata Soni se gaawa ra. Allahu akubar, nasaara ma ne mission accomplie. A di si, ay ne Soni jiiri 27. A mana bay ka hunanzam handu fo gaawa ra, ba ce fo. Jiiri 27 no a na te, a si de kala wangu ra. A si de kala wangu ra. Wangu ra ga biya, wangu ra ga wayma. Jiiri 27 mo ra, ba ce fo, a mana bay ka di aru kaŋ na nga takuba miɲo willi ganda. Manti arey kaŋ go duma ga sinni. A saja beeri yaŋ go duma ga. A di si way ngey gaawayze tara ra, i na di za Gaawo hala Walata, wo ti Moritani, i to teeko jaso do ya haray. I ye ka di ne da Gaawo, hala i zumbu Sibiri Dugu, wo ti Gine. I na di no-din la, hala i koy Lulami, Lulami ne Benin, nga koyra kwara, kala nga fatta ka wura Nizeeriya, teeko miɲo ga. I na di no-din ga koyne, i ye ka ziji hala Kabil, Algérie, nga no Kabil go. I ye ka di no-din, haka ka fatta hala sanda Adrar des Iforas, wo kulu Soni na dira. Adrar des Iforas, ngi Dogon ga ci ga ne Esuk. Handi Adrarey, Iforasey i go no. Dumi fooyaŋ go no kaŋ ci ga ne Inisufan. Wey kulu mana cindi kala Esuk. Soni zamano ga, Surgu de surgu ciray, ngel kabila 38, ngey ka hura care ra, ka wangu sariya marga hakkey Soni se. Amma Soni n'i say, a na nga koyra say kaŋ ti Esuk. Za han din koyra mana goro hala suba. Amma kokoro ra war ga di, ba télévisioney ra, war ga di festival Esuk. Esuk, boro mana tunandi kala Soni. Za Soni na tunandi a na say, Esuk mana te koyra han din hala hõ. Esuk izey say kaŋ ti surgay, kaŋ ti Inusufaney, nga nda Berberey. Nda Nkolje hõ, Berberey jarey goro no-din la. Berberey jarey go Tunisie, Berberey jarey go sanda Maroc. Inusufaney mo, guna ba Kadhafi, ka go Inusufan no. Kadhafi, wonti ya da shaka ha consulat te Kidal la. Kadhafi wa guna de ka di a armaaru. Kadhafi za war di a war ga bay kaŋ daaga no. A di shi me, nti ya da shaka ha consulat te no-din, nti ya da sha ga daaga izey no nooru k'i sahandi rébellion wo ra. Kadhafi ga bay kaŋ ga ka ga Soni ka tunandi. Soni kaŋ ga ka gay gaaray k'i tunandi Esuk ra, nga n'i koy goro, jarey koy goro, ay ne Libi, jarey hura Maroc, jarey goro Alger. A di shi me nda iri koy guna sohõ Afriko ra, nangu kulu si kaŋ Soni mana taabu nga cawo cire. Nda ni na za Empire du Mali, Empire du Mali, a huro Suro Bantaba, a koy Niani, wey kulu a n'i taabu nga cawo cire. Haya kulu kaŋ ga ti Empire du Mali, i kulu alkaaso ga ka ka gar Gaawo. Waato kaŋ a ban wey ga, a ye ka di Nigeria koyrawey, ma di Katsina, Sokoto, Kano, Zamfara, hala ma koy no-din Lac Borno. Wey kulu alkaaso, i ga ka ka Soni gar Gaawo ra. Wey kulu nga gorkey jiira, nga administrateurey jiira, kaŋ ga goy Soŋay maaɲo ga, Empire Songhay maaɲo ga, nga almaano, nga redevance nda nga tribuyey ga ka ka gar ne ra. Allahu akbar. A di shi me wo guna, Empire du Mali nda ni na guna géographiquement, iri ga za Walata ka zigi, ka zumbu no-din Sibiri Dugu, wo ti Guinée, ka koy fatta Lulami Bénin, ka koy hala Kabyle en Algérie. Ka ye ka hala ne Walata Mauritanie. Wo kulu Soni nda nga wangaarey na zuru, wanguri go ciji nda zaari. Wanguri go ciji nda zaari. A di shi me, nga wangu kwara, kala a ga ka ka bu, ay ne Gurmancey banda a na te. Gurmancey nda Moosey, i kulu si kala royaume fo ra. A di shi me Gurmancey na kuy wangu, a hun Gurmancey wango din la a ga ka, kala a yoola ka bu Goorara ra jirbi hinza diray Gaawo se. Ne da Gurma Konna, Konna ne Mawti jaro ga, an ka hun de Konna laama ra, no-din la Goorara wo go kala a noyer ka bu. A ti gar butin beeri go jino ra, kaŋ ti sanda almaano kaŋ da a ka ka hun Moosey, Gurmancey do. Ayyo, a di shi me, Gurmancey wey kaŋ da a ka ka hun, iri ne zaari hinza diray Gaawo se, Gurma ra. No-din la a do Goorara ra nga nda nga bariyo, no-din la Irkoy subhanahu wa taala a na di. Haro din la Irkoy na di. A ti gar Tumbutu alfagey ga gaara ga. Alfayaŋ tun Tumbutu kaŋ koy hala hajjo ra, i koy kay Arafa kayando ra, ka gaara kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a ma albarka ka Soni fuula ra, a ma si Soni no han, a ma si a no gaabi. Gaarari kulu kaŋ war ga bay gaarari laala ra, nga no i na te Soni ga. Wo ti Tumbutu alfa beeri yaŋ, alfa taaci, kaŋ i kulu maaɲey gay koni. I kulu i beero kaŋ ga i ra, nga ti Alfa Abubakar nda Alfa Ajibar Koy. Wey alfa beeri yaŋ to ey, kaŋ yaŋ koy kay ka Soni maaɲo carbu Irkoy se a ma halaci. Amma wo kaŋ Irkoy ba, nga ma te. Zama Soni, nga ka Tumbutu ka karfu ra. Guna Tumbutu kaŋ ne a se Soni Alibert. Alibert wo Tumbutu senni no, manti Gaawo senni no. Nga ma tira Gaawo senni ra nga ti Si Ali Mahamudu Dawo. Soni Alibert. Ma faham? Alibert wo Tumbutu ka har a se. Za an ka tilasu Tumbutu ma har a se, a na Tumbutu ka karfu jiiri 35 banda ga. A di shi me, taka kaŋ da Soni ne ka Tumbutu ka karfu, nga nda a na Afrique de l'Ouest wo kulu yulwandi, nangu kulu kaŋ la gaabi koyne go han din, nda ma Soni maaɲo se da ni mana ni boŋ wiri. A di shi me, ay na har sohõ da jiiri 27, a mana bay ka handu fo te Gaawo ra hunanzamay ra, wangu day ra go, wangu day ra go, wangu day ra go. Nga nda a na Gaawo tonton, nga nda a na Gaawo cin, Hawsa nda Gurma, Dandi nda Dangay, kaŋ to i ne a se Empire Songhay de Gao. Soni mana ka ka bu, kala ay ne annasaara jiiro kaŋ se i ga ne 1492. 1492 nga da ra bu, kaŋ na hari war se jirbi hinza diray Gaawo se, ne da Gurmaara konna laama ra. Ka bu, ize aru follo kuna dira ka naŋ, kaŋ se i ga ne Abubakar. Abubakar, a ti wangaari beeri, a ti sooje beeri kaŋ ga bande taha kaŋ da Sikandarma ga bande nda wangaarey tana yaŋ. Amma nangu kulu kaŋ la wey din go, nangu kulu kaŋ la sohõ i goro, a na faada daŋ, nga wangaarey na kuubi, i na bere, i ga ma a laada ra. Ce boobo yaŋ, a ga ne i se han kaŋ ga bu, nga dogo wo, aro kaŋ ga goro a ra nga ne to, a ma kabe sharri se Askiya ga. Askiya si a ga kabe sharri ga, a ma ne i se maha kayna. Zama Askiya maha kayna day no a ga ne a se. Tuba no, a ma ne i se maha kayna wo, nga ma hin ka goro ne ra. A ti kala ize aro ga ma kaŋ ti Abakar, kaŋ faray jarey henti kulu ga ma, les officiers supérieurs de l'armée. I kulu ga ma, i kulu ga bay da kaŋ wo sohõ i me koso no. Amma ya i wanji wo mo boŋ ga i wanji ka Askiya bay. Sohõ ize aro kaŋ ti Abakar, nga no i na bay. Labudda ay ne Abakar baabo ma bu, gooraro wo ra i du buka, nda Abakar na gundo kottu, ka haya kulu kaŋ ga ti carkawtaray tondey kaŋ go a ra, za sohõ war ma ka bay kaŋ carkaw beeri no. Irkoy subhanahu wa taala na te carkaw beeri. Carkawtaray ti nga ti ma bora hundo ka kaŋ a kala. Carkawtaray ti tooru nda bida, haya si no carkawtaray nda bida ra kaŋ sohõ i mana caw. A disi me, Abakar, i na bay, Abakar te bonkoyni, a ka fuula cire. Abakar, a daliiley wey kulu kaŋ ga ti tooru nda haya kaŋ ga hima wey ka du ay baabo ga banda ga, Abakar yaŋ do haka daŋa. Haya kulu kaŋ ga ti sooje beeri kaŋ bay ka bara baabo bande, officier supérieur, boro kulu mana hun Abakar bande. I kulu hanga Abakar bande. Personne n'a trahi sa confiance. Boro kulu wanji ka Askiya bay. I ne a si tiya, a si tiya. Maana sohõ kaŋ i ga ma nga huna ro ra, iri na hari sohõ da kaŋ a ga naŋ da nga bu, ba kayna no ma te, nga ma hin ka goro nga dogo ra. Maana nga se za sohõ bu, nga ga officier wo kulu tun care ra kaŋ faray, a si tiya, a si tiya, a si tiya, a si tiya. Disi me wo-din mo ga Askiya gaabu, waato kaŋ wangey ga Doha ka Gaawo, Askiya to humburi, za humburi ti nga posta. Askiya manti kala Tondi Farma. Tondi Farma, c'est le gouverneur de Hombori. Il a comme poste Hombori. A disi me a ne i se Hombori, nga laayaney kaŋ go Hombori, nga gonda almuraadu, nga ga zumbu ne nga hugey wey do. Hala nga ga Doha ka. A disi no-din ga Askiya wanga hakko fulan fooyaŋ kaŋ se i ga ne Baydan, Sangara Bari. Wey din sohõ hunday ka du ey. Sohõ kaŋ g'i koyra kayri. Sohõ k'i wi hala ba k'i ben wey kaŋ cindi i ra. Irkoy k'i hallasi nda Askiya. Askiya huro cawey ra. Fulaŋey din hanga bande nda ngey gaabey, i hanga bande nda ngey almaaney. Nga ga Askiya wanga haka Tumbutu. Tumbutu alfagey mo na no lakkal, i na no alman, haya kulu si kaŋ i mana hanga bande. Amma i ne a se sohõ izo ma si koy guma boŋ nda takawo. Iri ma ka jaasa baabo, iri ma haya kulu kaŋ, alhaali kulu kaŋ go baabo ra, kulu go a ra. Yaadin ga wo koyo iri si a bande, iri si kala boro kaŋ a ga birkoy, a ga tirkoy se, a ga naŋ ga di a se. Yaadin ga iri si ba kala malfa hinza tunandi iri alfagey dara, kaŋ m'i samba a do, i ma koy a yaamar, i ma moori-moori, i ma lakkalo zumandi, a ma du ka fuula di. A ne i se a boori. Alfa jina kaŋ a na samba nga baaka no, a manti kala Alfa Salihu Jawara. Salihu Jawara koy, Irkoy ka hallasi a ka na hari Askiya se. Salihu Jawara candi ka ka hari Askiya se. Labudda nda alfa fo maare, a si hima koy. Amma alfagey ga bay kaŋ jihad mission la ngey go, kaŋ da ngey bu da ngey ga huru aljanna. Za nga hin ka koy a yaamar, a ma te alsilaama, a ma fuula di nda alsilaamataray. A ma si hanga baabo trace. Alfa hinkanto koy, kaŋ ti Mahamudu Tuule. Mahamudu Tuule, i ne a to ka huro Shi Baaro faada ra, ti gar kaŋ Shi Baaro, ay ne handu fo banda ga ka na te daŋa ra. Hoora ga te, hawo ga bu, baŋa ga bu, kaara ga bu, ayu ga bu, handu fo banda ga Shi Baaro nda nga wangiizey willi Nkum. Nkum si kala Kuukiya ganda ra. Nkum gara Soŋay hampu biyey go. Nkum gara sohõ hampu biyey go, a di si izaaro koy haŋ hampey din ga. Izaaro go, a go Nkum din la, kaŋ alfa jina na gar, alfa hinkanto na gar. Ay ne alfa hinkanto, waato kaŋ a huro, garaasey go no i ga si baaro zammu, nzorka karkey ga kara, i ga si baaro zammu hõ se, i ga a zammu suba se. Si baaro, haya kulu kaŋ baabo na te wangaaritaray ra, i g'i har a se ka biɲandi nd'a. Si baaro, a ga to nangu ra kaŋ labo day no a ga cercle ka nga jino ra. Cerclo din kaŋ a ga ka nga jino ra, Isa ma tun a ma fatta, a ma boosu, a ma fatta jino ra. Isa din a si di a ra boro kulu kala nga baaba. Wo-din mana se mo walayya. Wo kaŋ si a ga baga nga ma gumni boŋ, kala ma fuula din darsi a ma taray ma wanji a ga. Jina haro din ma daray, kala baabo go. Wo day ra si baaro go, kaŋ alfa hinkanto huru a ka. Alfa hinkanto kaaro, a ga di a haro ra. A di a haro ra, amma kaŋ alfa hinkanto huru a ka, ay ne a ma to ka ne askiya do nga hun, nda kamfari beeri fo na haamay ka tanda burmuuso, kaŋ se i ga ne Dirma Koy Sandi. Dirma Koy Sandi, ay ne za si baaro hun day baaba banda kaŋ ti Soni. Nga no haŋ kaŋ a go Soni banda, wangu kala a go Soni banda. Soni mana bay kaŋ nga takuba boŋo di. Da haŋ kaŋ daaro wo ga yaaru, a saja no, kaŋ ti Dirma Koy Sandi. A na alfaga di ka tanda burmuuso jina, a na nga takuba hoobu, a ne nga ga alfaga boŋo sarandi ka ka a ga. Nga i ma a samba askiya do, nga ra a si ye ka boro fo samba. Waati din si baaro ne a se kala alfaga wo si bu. Boro hinkanto wo si bu fenda. A ne a se fenda ya donton ma hã kayna do. A ne alfaga se ni haŋa feeri ka ma si baaro ne alfaga se, kaŋ ti Mahmudu Tule. A ne a se nda willi askiya do. Ma ne a se alfa hinzanto kaŋ ga ka kay gar ne Nkum ra. Nkum kaŋ kala ay ga a ɲafu. A ne a se nda Irkoy ba, boŋo, ay si a ka kala askiya hunday boŋo tanje. Hala askiya boŋ kuuro nda boŋ hamno, i ma alfaga hunday kuuro konno maate. Nga ra askiya ga bay boro kaŋ te a gay. Nga ra a gay sooba bay. Koy, ma ne a se a gay si baaro kande. Allahu akubar, si baaro. Ne ga garaasey na ca, i ne a se ni no, danji ciray boŋ maani kwaara, kaŋ danjo konno, a si maano suugandi, soka ma mennandi. May ga? A di si me, ay ne si baaro, labudda askiya, waato kaŋ alfa hinzanto hun si baaro do a willi askiya do. A ti gar askiya go ne da tondi bi nko ga. Askiya da a na nga tubalo kar waati din. A na nga tubalo kar ka nga soojey soolu, surgay, haya kulu kaŋ ga ti surgu, kaŋ go ganda ra kulu go askiya bande. Haya kulu kaŋ ga ti fulaŋ gura, kaŋ cindi Kunaari nda Maasina ra, i kulu go askiya bande. Jinay ne Tumbutu maamala koyney na faaba nda alman kaari. A di si me alfa hinzanto koy si baaro gar. Alfa hinzanto kaŋ koy si baaro gar, labudda nga wo nangu kulu kaŋ a ga ne si baaro se askiya do nga hun. A ne ce fo no si baaro kaati. Kaatiro din kaŋ a na te sanda a ga hima nda beena ka taram. A ne kaŋ a ga kaati ka ben sanda bari se. Bari se nda kusaw. A ne duha ra wo te, duha guuru 9 din ma ga 9 heures. Amma a ne han din zaaro a bera te cijin. Za bariyey nda wangiizey kaŋ go ce ga kusaw. Kusa wo se ba nga kabiizo nga mongu ka di a. Nga bariyo hunday nga ka dadaba ka du a kusa din la. Taka kaŋ na nga ka taray kusa nda bariyey nda wurru ka kaato nda woola din gamo ra. A ne Irkoy no ma bay. Irkoy day kaŋ ga alsilaama hallasi cafey ra, nga kaŋ ga hallasi. A di si me ka ka askiya do a ga deede a se. A ne a se nga di cafeeri, nga di boro laala. A ne askiya se, kaŋ ti alfa hinzanto, kaŋ ti Mahmudu Kati, kaŋ na At-Tarikh al-Fetashi hantum. Kala ay go ma deede way-way te war se. A di si alfa hinzanto kaŋ na wo har askiya se, nga ga askiya da naŋ a soolu ka ben. Za a ga bay si baaro si ka ka hedda, amma haka alfa hinkanto na har. Nga ga si baaro mo do kate askiya boŋ. Wangu beeri hinka kaŋ i na te, wangu jina ra, si baaro ka zaama, wangu hinkanto ra, askiya ka ka zaama. Nga ra askiya ka hagoro fuula ra, a ne wangaarey din kulu kaŋ ne nga si te a. Kaŋ i ne nga si te a, nga si te a din, a ma te nga se ma. Nga se, i ne a se Asitiya Mahamman. Ayyo, Asitiya Mahamman. A di si annasaara haka Asitiya din, a na te askiya. Za annasaara si hin ka ne Asitiya, a ne askiya. Ayyo, ne nga ga iri ga hõ filla kayandi war se, zama iri ne war se filla, a si kala soŋay ga. Fillashi kala Soŋay ga, Sooni hundey nga wangey nda ni za day Empire du Mali hinne ra, wangu hinna kaŋ a ni te Empire du Mali ra, nda ni har zaari timmanta iri si ben. Mooshey mo, a ga to ce gu kaŋ a ga koogum mooshey boŋ. A ga to ce taaci kaŋ a ga koogum gurmancey boŋ. Wey kulu kaset fo, a si hin ka nga fillawey sambu. Wo se ay ne war se filla, a si kala Soŋay ga. Amma nda Irkoy ba, ay si kala Gaawo. Gaawo, boro kulu kaŋ ga ba ma di a ga, ay ma ka a radio Naata. Faaji kaarawey wey, alarba cijin kulu.